Ewe monukon Moses. Moses emon at mi fokkun inisoch, ateoch pwan kitinup, inan we a fokkun tongei ika echeni. A chok mochen epwe ekieki saman we a fokkun pwan tongei. A chok sani an epwe fifiefiei sapan kewe mi kitinup. Pwan fefinan we a pwan tongei. A sani an epwe chok kokkon ngeni konun pwapwa. Pwin ewe kukkun a pwan tongei, a sou o kokurufeni autun pechen kewe. Ese wor emon semirit usun ar tongei Moses. Nge mei wor emon king ewe ia Moses a nom ia, emon mi fokkun nemenemengau. Ewe king a ureni noun kewe chon angang, Oupwe autunalong meinisin ekkewe at mei keran uputiw lon ewe chanpupu. Ewe fefin a faropacheno noun we a ura, Ap! Ewe sam a ura, Sisap tongeni mut ngeni emon epwe autunalong nouch ei lon ewe chanpupu. Fefinan we a ura, Sisap tongeni mut ngenir. Pwin ewe kukkun a uchiki mokuran a apasa, Ap! Ap! Ewe inenap a ura, Sipwene opano nouch ei. Nge Moses esap sani an epwe opono non unusen eu ran. A chok kekechiw. Fefinan we Meriam a fokkun nuokusiti noun ewe king kewe chon angang ika ra rongorong. Moses, fanafanano chok, a ureni non osongini chok. Nge a fen no won mongatan kechiw. Fefinan we a ura, O, ua met sipwene fori? Ewe inenap a ura, Sipwene fori ei pasikit faniten ewe semirit. Iwe sia ekienong non, iwe sia opano nein ewe wowo nepekin ewe chanpupu. Iwe ra fori ewe kukkun pasikit. Ra apacha non me nukun pwe esap nichinong konik. Inan we a angei ewe pinu mi pwetete a wanong non ewe wa. Mwirin a ikiratiw Moses won ewe pinu. Sorotan mwitir chok nesosorusich atun pwin Moses ewe esamo pwata. Inan we me Meriam ra eki ewe wa ika pasikit Moses mei nom non. Iwe ra eki ngeni ewe chanpupu, ra apasatiw ewe pasikit won ewe konik. Kewe wowo mei tam non ewe konik ra epeti ewe wa an epwe pasafochono. Inan we a nikitano Meriam an epwe nennengeni met epwene fis, o a niwinno ngeni imwer ewe pwe epwe iotek ngeni Kot an epwe tutumunu nour ewe. Tienen akkar a pwichikar, mei pwan ekis patapat popon ewe asepwan non ewe konik. Ewe wa a nuponup me non ewe konik. Moses a sani ne fiti mokutukutun ewe konik, iwe a mwitir annutuno. Meriam mei chiwen op nein ewe patawen unukun ewe chanpupu. A chok nennengeni met epwene fis, nge a rongorong emon a pwereto, O, noun king ewe fopun me noun kewe chon angang ra feito repwene tutu non ei chanpupu. Neminewe epwe fen kuna ewe wa? Epwe fen oturanong ewe monukon non ewe chanpupu? Noun king ewe fopun a arap ngeni ewe konik, iwe a utano epekin ewe chanpupu, iwe a itini ewe kukkun wa. Neminewe a ureni noun kewe chon angang, Feino, wato ren an kukkun pasikit. Noun king ewe fopun a suki epwonin ewe pasikit, a ura, Mwa met mi atochun ei monukon, ua mochen upwe nouni. Meriam a sato, a tutu ngeni ewe fopun, iwe a eisini, Upwe feino kori emon epwe wisen tumunu me oupwe ngonuk ewe monukon? Ewe fopun a ponueni, Ewer, kopwe feino korato emon epwe tumunu ngeniei neiei. Meriam a pwan tuti sefan ngeni ewe fopun, iwe a mwitir sano ngeni imwer ewe non ukukun mwitirin. Mama, mama, eto, eto, noun ewe king ewe a kuna Moses. E mochen epwe wisen tutumunu ngeni. Neminewe a fokkun sani nouch ewe. Ese mochen ngeni an emon epwe fokkun oturanong non ewe chanpupu. Ewe inenap me Meriam ra mwitir sa ngeni ewe chanpupu. Noun king ewe fopun mi chiwen chok ukkuta ikewe, mi komoch ewe monukon. Atewe a chok kekechi pwe a nuokusiti ewe fopun. Ewe fopun a ureni ewe fefin, Kopwe ekiei monukon, kopwe wisen tumunu ngeniei, nge upwe niwini ngonuk. Iwe inen Moses ewe a aiti ewe poun, iwe a ekiei ewe monukon. Ewe monukon Moses a aitieta poun. Noun ewe king ewe fopun a ureni ewe inenap, kopwe tumunu ei monukon tori an epwe watteta. Inen Moses ewe a eki, neminewe a pwapwa an epwe niwinono noun ewe ngeni imwer ewe. Iwe iei neminewe ese pwan chiwen wor an epwe opono sefani ewe monukon. Miriam a fokkun pwapwa, a wetewet nge kon. Moses a tattakir, a pwan pwapwa. Saman ewe me pwin ra chok witir. Pwin ewe a mweteta mwetetiw nge akanipo. Iwe nupwen mettoch meinisin a kinamweno me non imwer ewe, ra fotopwasuk o ra kapwanieno ewe monukon Moses, saman ewe, inan ewe, Miriam me pwin ewe kukkun. Iwe ewe sam a iotek, Kinisou ngeni Kot ren om tutumunu ewe monukon, Moses.